Sifuna iqiniso We masini. are looking for the truth. Ithi le ndoda mayisho, This man says, baba, Father, umama ngithola manje umama walala nomkhulu. My mother slept with Uyayizwa indaba? my grandfather, Walala nomkhulu kwase kuzalwa mina. And then I was born. Awu, into enjani leyo? What kind of a thing is that? Hambulala. You sleep around. Hambulala. You sleep around. Nawe ndoda uhambulala. Yeah, you sleep around. Ithini ingelosi yakho? What is your angel Ake saying? ngikutshele namhlanje. Let me tell you today. Umuntu mangabe When zalwa, a person is born, unikezwa ingelosi yakhe they are given their own ahamba nayo that they go with. ubusuku nemini, Day and night. azalwa nayo kamoya, emgadayo ekulaleni kwakhe, ekuhambeni kwakhe. Mawenza amanyala, uyahamba uye ebhokini, uyodla ngotshwala, awulali ubusuku You bonke. don't sleep the whole night. Leyo ngelosi That angel iyayisale ngaphansi stays bese outside. iyadabuka, And then it bese feeds ithi, him. baba, lo muntu owangipha yena nanguya, uyangihlambalaza, angikwazi ukungena kula manyala. Uhamba ulalisa noma kanjani nombhede wakho, awunalo i-order, kodwa ufuna inhlanhla, awuna-order. You have an order. Unomuntu You have endlini a person you wena live with. okutholisa ingane, That you got children with. kodwa namanje awufuni ukuhlukana namanyala. Athini amadlozi wakho? Ithini ingelosi yakho? What is your angel saying? Impilo yamanga The life of lies yenza ukuthi ney'nto zakho zibe amanga. Makes things of yours to Mawuphila be lies. impilo yamanga, namaphupho wakho angamanga. Things will be lies. Ingakho abanye bengaphuphi, That's why others don't dream. Ngoba bahamba belala. Because they sleep around. Abaneliswa, They abaneliswa. are not satisfied. Uthi ubaba inkosi yamaNazaretha, The Nazareth said, yangizela khona esihlabelelweni. Him. Mamela. Listen. Awukaneliswa ngoba You are not awunakuthi satisfied because you are not ukuthi wena straight. uhamba nobani, Who you are going with, ubani. Who you are. Unenjongo. You are the way. Kunesizathu bekhona, kunesizathu bekhona There's a emndenini reason for wakho. you to be in your family. Siyahamba. We are going. Uyathanda uthanda, You like it or you don't. siyaya kulamathongo. We are going to ancestors' realms. Mamela ngitshele. Listen, let me tell you. Ungacabanga ukuthi ekwehlulelweni Don't think when you are uyofika obaba you bakho, are going to find your fathers. Uyofika abanye ongabazi, amakhehla kini aphile esibongweni sakini ayobe ephambili. When you see them, Uthi uma uqhamuka, aqhamuke ame athi ubabone oyihlo bengemuva, ubabone okhokho bakho bengemuva, ogogo bakho baziyo, uphathe iy'mfuba ongangaze uyibone, zikubize negama, and they call you zithi by your wesabelo. name. And they call you by your name. Waxabanisa umndeni. You made family fights. Wawuthakatha emndenini. You witched in the family. Wawuphehla amanzi amnyama. You did dark spirits and water. Ngoba khona abantu abanomoya. There are people that are jealous in the Baphehla amanzi amnyama. They do dark spirits and water. Baguqe emsamo They futhi. kneel at the altar. Khona abantu abashisa impepho, bashisa imindeni, kanti iy'nhliziyo zabo azisho le nto abayishoyo. Their hearts are not saying what they're Hawu, saying. sanibonani makhaya. Greetings, Makawi. Ithi ingoma yama-Soul Brothers, The Song of David Sacred. Masondo, It says, Noma konke ungakhohlwa ukuthi nawe uzoshiya lo mhlaba noma kwenza konke. You can do it all. Noma ungayikhiphi idubu ibe ngakhi, And you can take out uthenge dead bodies iy'nkabi, and buy kodwa human. ngifuna ukukutshela. I want to tell you. Angibe la phezulu. Let me stand up Angibe here. la phezulu. Let me stand up Noma here. ungaze ukufele usemshadweni, noma ungaze uqile, angikutshele, akhona amakhamera There are cameras asezweni likamoya of the kuphila. spiritual realms that are watching you. Mawufuna iy'nto zakho When ziqonde, you want your things to be straight, impumelelo isenhliziyweni yakho. is in your heart. Umkhokheli wakho omkhulu inhliziyo yakho. Uma inhliziyo yakho ingavumi, iyavunyelwa ubani? Ngoba abaphikisi nababulali basenhliziyweni In yakho. your heart. Inhliziyo yakho. Your heart. Akukhuze mawenza And inkinga. reprimand you when you do problems. Akubonise iphutha. And show you your mistakes. Njengoba ulapha nje. As you're here. Ukhalelwa zingane owayibulalayo. Children that Namanje izakhala ngoba ufuna ukuvuma. Kodwa banenhlanhla labo abavuma kule ndawo bathi mina ngenza ukuthi baba ngiza kuwe ngizocela ukugezwa wena isakhalela igazi. Your days are numbered. Sesiyabaliwe. Wakhipha intombi isisu wena unecala. You have a case. Wabulala wena. You killed. Kuney'ngane ey'lala ngadlile ngoba wabulala uyise. Because you killed the father. Namhlanje leyo ngane Today that child ihhashi ley'ngane zabamakhelwane is a horse. ngoba ayinababa wabulala wena. You killed Namhlanje iyagitshela ukuthi ithola amaswidi so that they get sweets. They are ey'nganeni zase-next door the children of your neighbors and ngoba uyise as the father usesezweni likamoya. is in the spiritual realms. Sifuna iqiniso We masini. want the truth when we are here. Into esizele enqabeni ukuthola iqiniso, niyalazi iqiniso, iqiniso liyakunikhulula. Yikho abantu bezondana. That's why people are Ngoba here. iqiniso alisekho emndenini. Abantu bayaphithendana nasemshadweni bayaphithendana. They are pretending. Uyazi kunabantu abasebenzayo besifazane la. There are women that are working. Kodwa bayajola emsebenzini. Banamadoda abahlala nawo. Kunamadoda asebenzayo la ayajola emsebenzini. Awonaniswa. Are satisfied. Phila impilo yamanga. You're living a life of lies. Uthi ubaba inkosi yamaNazaretha, Father, the Lord of yeneliswa ukumthanda umkakho, yeneliswa ukuyithanda indoda yakho, You awoneliswa. are not satisfied. Yikho imini impilo ingayindawo. That's why your life is stuck. It's not going anywhere. Aweneliswa nje. You are not Nalezi satisfied ntombi with the ziyakho. girlfriends that are spending money. Ayilali nawe mahala. They are not sleeping with you for Le mali ongabe sowumlobolile the lona. money that you're supposed to be Kodwa getting. nezintombi zakho namagundwane onawo iwona nje imali yakho. Uyawazi-ke wena amagundwane wakhona owalayishela ephaketheni lakho. That you are putting in your pocket. Akhona amagundwane ngaphandle. There are some rats out there. Khona abantu besifazane abathanda imali. There are some women that Hayi just, ngoba bethanda indoda. not because they love a man. Umbona wena egqigqizela hayi uyifunela shelete umakha shelete. Just one man Nale ndoda othi iyathanda ayithandi. Ithanda only loves umzimba wakho. your body. Sanibonani. Greetings. Ngicela uphakamisa ukuthi ngisize baba. Please raise up your hands and say, "Help me, Father." Ngigeze baba. Cleanse me, Father. Zonke iy'qalekiso All the curses zasemndenini of the family nezabazali and my parents. konke okwamoshakala ngingakazalwa Everything that was destroyed before I was born. angihlanjululwe May I be namhlanje. cleansed today. Akuvuleke inhlanhla May yami. my luck is open up. Mangezwe. May I be cleansed. Ehlisa. Put down your hands. Ubuhlungu Pain bezono zabazali of the sins of the parents. nawe uzokuvumela. You're also Njengamanje awuhlawuliwe. right now. You're not taking care of. Ukhona ubaba. Your father is there. Sewuqalile ukudonsa isigwebo sikayihlo. Now you're taking your Ngoba father's lesibongo sibizayo. Even the surname. Akusona esikayihlo. It's not your father's. Esasekhaya kwemawakho. It's your mother's Sewuqalile You manje already began ukuba to nenkinga. have a problem. Hayi ukuthi abazali abekho. Not that the parents are not. Bakhona. They are there. Iqiniso The la. truth was lost. Akekho umuntu, There's no one akekho umuntu la emhlabeni There's no one owafika engakhethe lutho. who came with nothing. Sonke All sazalwa of us were born sifumbethe. carrying something. Akekho umuntu There's no one ongaphethe lutho. that doesn't have anything. But sincoliswa But we are dirtified izenzo by actions esiyithole ey'bongweni zethu that we found ezenzakala singakazali. that happened before we were born. Into yakho nayo. You have your thing. Ulethelwe uthuli lasemndenini. It's got a thing Ney'ngxabano zasemndenini. family fights. Ukuthi uthi uthi uyahamba. Whenever you Uya go, kumuntu. you go to someone. Kuze kuthiwa kunamakhehla kini ahambe exabene elwini. Your Abanye grandfathers, agwazana. others stabbed each other. Ayibanga njalo. But when they fight, Abanye ayibanga nje isikofolo others sokofolo. were fighting for just nothing. Nomona. Jealousy. Leliya khehla lalifuyile. That grandfather had come. Ney'nkomo leliya khehla elincane lavuka And umona. the young one had Lavuka ubuthakathi. jealousy and witchcraft. Uthi ubaba mayikhuluma inkosi yamaNazaretha. Lord of the Nazareth, my father, was Kuyisihlabelelo. in a hymn. Obaba bethu bona Our fathers made mistakes. abasekho. They are no more. Thina sithwala izono They are zabo. carrying their sins. Namhlanje kunabantu abaningi. Today there are many people. Izinto zabo ziyabheda zimnyama. Things are in Ngenxa yey'qalelo. Hambani kahle bazali. Go well, parents. Qondani. Be straight. Mawuqondisa indlela yakho. When you make your way Ulungisela wena you are ney'ngane fixing zakho. for yourself and your children. Ukhona nje ukhona ombhekile There's one that is watching me osemshadweni. who is in marriage. Unengane okungeyona yasemshadweni. There's a child Waphuma waya ngaphandle. Went outside. Uyifihlele le ngane. You are hiding this for the child. Awungitshele lo ma walala nomkhulu. Slept with the grandfather. Ngamanye amazwi In other words, walala she slept nobaba with the father kamkhonyana wakhe. of her husband. Walala nekhehla. Slept with the grandfather. Kwazalwa le ngane. A child was born. Le ngane This child, ayilungi yodwa. nothing is going well. Ithi le ndoda This wife anginamfazi, said, I don't have a wife. anginamuzi, I don't have a home. anginalutho. I don't have anything. Sengihambe yonke I indawo. went all over places. Angilitholi usizo. I don't get help. Kanti isiqalekiso. It's a curse. Wonke umuntu okhona Everyone that is here makazilungise. must fix Uma ufuna themselves. ukuba indoda, If you want to be a ufuna man, ukwakha umuzi kayihlo, build your father's ufuna ukwakha umsamo kayihlo, build your father's altar. ubongwe ula emhlabeni, uphinde ubongwe kwelizayo. Ngoba siyahamba, ayiphela indaba, ayiphela ethuneni. It doesn't end in the grave. Singabahamba futhi nomhlaba ephasini ekhaya Yesu Singabahamba ephasini ekhaya Yesu. Singabahamba ephasini ekhaya Yesu. Sithi haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Sithi haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Akulapha When you're here, awuzelanga inkinga yakho you kuphela. didn't come here for your problem. Uzele alone. ney'nkinga zakini. You came for your family Lokhu problems. ubona ithende lana. As you see my tent, Ngilale la. I slept here. Ngivuka la. I woke up here. Ngihambe ekuseni. I left in the morning. Sekusile ngithandaza la. I was praying. Why ngikuleliya dokodo? Why was I in the Kunabantu bakithi They are my abahambe emhlabeni bengazange bayibone le ndlela. Njengoba ngilinde lapha, ngilinde nabo. Njengoba nawe unendawo, ulinde nabantu bakini. with your ancestors? Ngivuka lapha, nali I ithende. woke up the day. There's the tent. Ngiyasebenza, ngiyasebenza, ngiyasebenza. I'm working. Ngisebenzela umphefumulo I'm wami. working for. for my spirit. Ngisebenzela abakithi I'm working for my ancestors abafele ey'mpini, that died in abafele wars, ey'godini that zosizi, died in valleys of lapha sorrow, abakhona where they are, abavinjiwe that are kwelikamoya. blocked in the spiritual Noma world. ngila As I'm here, bayakhunjulwa, they are remembered. ngiyathola nithambo leli. You can see Abazi your abakini bones. But I know, bayakhunjulwa ngawe, are they remembered because of you? noma bakubhekana wena Or whether they see, kubonakala nje amanyala they kuphela. only see sins. Awuna-order Hauna maitshwaro. ngendlela zakho, Your ways. ayina-order. Haina maitshwaro. Hayi bo, kumele uvuse umuzi kayi, You need to raise your father's home khulisa isibongo sakini. and raise your family surname. Lo muntu osumbambile The naye, person that you have, osuhlezi naye iminyaka, that you've been with for years, senabantwana, you have children, akabi nabantwana, kodwa seneminyaka, but you've been with for years. bambambisise. Hold them well. Ayisebenzi leyo hambo, kusawutshela thina Will tell you, leyo hambo bami keep holding. mekuwakho umuzi You'll kayi. never build your father's home. Ungajabulisi inyama, Don't make the flesh happy. jabulisa uNkulunkulu wakho Make your God happy nababili abahambe and your emhlabeni. ancestors that left the world. Uma ubajabulisa When you make them happy, bayokubusisa. they will bless you as well. Angazi I don't know noma uyodibana nabo whether you will meet them ngale kwezana in the ancestors' graves, your family. mhlawumbe uyovinjwa nje Maybe you will be ngenxa blocked yamanyala. because of sins. Khethe yakho, awukhethe yakho, awukubihle la. Yabona-ke ayisebenzi lokuthi uclever, We think you're intelligent. ubiza kakhulu lapha ey'potini, You call a lot. kodwa awunangisho umfazi, awunangisho umuzi, uphethwe zikweletu. Uthi uclever ohlula ukuvusa umuzi kayihlo, uclever ongenamfazi, uclever umuntu olungisa amacala asemndenini, uclever umuntu oganwayo. Jesus is the person who can marry. Ah, thetha manje. Father, speak. Awukhethe yakho. Awukhethe yakho. I-stress The stress silandwa nguwe ngoba uhlelekile. because you're not prepared. Ma ufuna i-stress, When you're in stress, abojola. go cheat. Ma ufuna i-stress, abulala. Ma ufuna i-stress, When you're in iba stress, nentombi. be a girl. Uzosithola i-stress. You'll find a stress. Awukhethe yakho. Ulala u-abuse imali. You abuse Abakini bakunikeza your imali ancestors give you yomsebenzi money and work. nebhizinisi ukuthi uvuse umuzi kayihlo. U-abuse lezi zinto You abakunika abuse the zona, things that they give you. uyokwenza ukungcola And ngazo. you do dirtiness with them. Abanye baze balale ngisho ey'motweni Others even bezocansi sleep in the car and having sex ey'motweni, in cars. khona amantombazane. Girls, full of girls. Isithi emoto yakho The seat of your car. igibele umfazi wakho ngaphambili, Your front seat iphinde belongs igibele futhi ini amantombazane And wakho. girls also ride in that car of yours. Le mali uyiphiwe amadlozi akini Your money were given ukuthi by your uvuse umuzi wakini, ancestors to raise ube your yinsika. and be a pillar. Esikhundleni salokho Instead of that, uphila impilo yamanga. you live a life of lies. Ngoba izo namhla Sisonana ebusweni bakho. ekhuluma, When God speaks, phenduke emaphutheni wakho. change from your Change mistake. your position. Change your Akekho umuntu ongalenzi. There's no one who doesn't do a mistake. Abanye namandla abanalutho Others ngenxa yamaphutha abawenza. because of the mistakes they've done. Baphila impilo yamanga. They live a life of lies. Mawufuna ukuphila impilo When you want to live life ehlanzekile, that is clean, khuluma nomkhokheli wakhe inhliziyo yakho. speak to your leader, your heart. Umkhokheli omkhulu The biggest leader usenhliziyweni yakho. is in your heart. Yingakho ethi omunye, That's why another says, uthi omunye enhliziyweni yakho in my heart, ngiyolinda izwi lakho Nkosi, I will wait for your ukuba word. ngingoni kuwe. So that I don't Ngoba indaba isenhliziyweni. The problem is- Nasemndenini ayizwani Even the family is- ngenxa yenhliziyo. Because of hearts. Abantu banamanga People have ngenxa yenhliziyo. hearts. Ngikhumbula incwadi eyayifunda ubaba wami owangibeka isandla, inkosi yamaNazaretha, uThimo leNkosazana. Yayithi mayifunda When he ebuhleni imamele, read, I used to listen. lithi lelizwi. The word would say, Ngokuba laba bantu Because these bamdumisa ngendebe zomlomo, They are praising you with kodwa their mouth. inhliziyo yabo Their heart ikude is far nami. from me. Bakhona phambi kwami, People kodwa inkinga ekhona The problem is inhliziyo yabo. their heart. Bakhona emsamo yoyise, Their kodwa inhliziyo zabo Their heart. zehlukene phakathi. Separated side. Awu, ngangibona uthinta leli Bhayibheli. Into engingathi khona. Woza, woza ifunda. Angishongo nokuthi ibize, kodwa ngibona sewuphethe I iBhayibheli. see you holding your Bible. Inhliziyo Inhliziyo zethu simhlophe ngaphakathi, simhlophe ngaphakathi. Uyazi ngoba nginelapha. As I'm standing here, Angilahlwa unembeza. I'm not embarrassed. Ngaphuma emanyaleni. I left sins. Unkosikazi wami lakhona My wife, ulala she is- uthongo she's- ngoba uyazi ukuthi indoda yakhe Because she knows her engumprofethi uyithola noma ngo-1 ayithole nge-12. Asikho isikhathi sokuvala ifoni, asikho isikhathi sokufihla ifoni. Noma ngifike ekhaya eyami ifoni ihlala phezu kwetafula ayi-anse futhi eyakhe ifoni ayi-answa ngoba iphila impilo yamanga. There's a life of lies. Ungayibona iy'mfihlo ey'gcwele You can see emafonini. the secrets that are in the phone. Mangathi avula amafoni, Let's open up the phones. ukhishela amaphini namba ngiwaphenye manje wonke la mafoni, ungabona umhlolo khona abarejiste ofikile kanti wobheki. It's fake. Khona amafoni arejiste ngobomusa Almost. kanti ofikile. It's fake. Uyayazi le mfihlo nayo You know efonini. the secret that you Uyayazi le have. mfihlo nayo efonini. You know the secret you Uyazi have. ngoba ngikhuluma nje As mntanami. I'm speaking, my Ngoba child. ngikhuluma nje ifoni As I'm yakho. speaking, Wemntanami, my child, wemntanami, my child, wemntanami. my child. Ngicela leyo foni njengamanje. Right now. Leyo foni That phone ene-secret. that has a secret. Ngicela ume uze la kimi. Please come to me. Une-secret kuleyo foni. How long is it beautiful? Mhlawumbe unesitho sangasese On a little chosen kuleyo foni. in that phone. Mntanami, kuyisinengiso phela lokho. You see, Sifunani isitho sangasese efonini? what is a private part wanting your Ifoni phone? yakho yagcwala izitho zangasese. The phone is full of private parts. Sifunani? What is it? Njengoba ngithetha nje, As I'm speaking, khona ophethe ifoni there's someone with a phone uyahlabelela. singing. Uphethe ifoni They've got a phone. uyibambile. Ifoni yakhe kodwa iyakumangalela. But your phone is surprised Njengamanje right now. ufuna inhlanhla, You want luck. ufuna isibusiso, You want your blessing. kodwa unomuntu omfihlile But there's lefoni. someone that you're hiding in this phone. Akumamelanga wethu. Listen. Masiphile iqiniso. Let's live in the truth. Kunzima ukuphila iqiniso. Difficult to live in the Ngiyazi. truth. I know. Kodwa change your position. Change your mind. Mawufuna impumelelo, mawufuna ukukhanya, mawufuna into zakho ihlanzeke, hlanzeka nawe, zilungise. Yourself. When you want to be respected, Nawe ihloniphe. Ma ufuna ukuhlonishwa umfazi, nawe ihloniphe. Ma ufuna indoda ikuhloniphe, nawe ihloniphe. Ma ufuna ukuhlonishwa ngabantu, nawe ihloniphe. Noma ngabe umfundisi, noma ngabe ubani, ma ufuna ukuhlonishwa, nawe zihloniphe. Ma ufuna ukuhlonishwa uNkulunkulu, nawe ihloniphe. Respect yourself. Uqala ukuhlakanipha The first intelligence ukumesaba uJehova. Is to be afraid of God. Sijwayele kakhulu We are used to ukukhipha amadimoni, to take out demons, kodwa iqiniso asilifuni. But we don't want the truth. Ngisho ngesibuko. I'm saying it purposely. Ngisho ngesibuko. I'm saying it purposely. Akusho mina. It's not me. Kusho ubaba. The Father says so Ufuna ukukusiza. because He wants to help you. Akekho umuntu ozokwazi ukuthi imfihlo yakhona ayifune yini. Who won't know Vela wena olahla unembeza. the one Ukuze la uthi baba. say, "Father, Hayi baba ikhona into engingayifuni. Father, there's something that is Uze in my ngifake phone isandla bese sizothola ngikunikeze into. so that I give you the Baba blessing." nginayo imfihlo kodwa Father, I have a secret. akekho ozokwazi imfihlo. No one will know your Ungahlali secret. Don't sit nehlazo. with an embarrassment. uNkulunkulu ufuna ukususa ihlazo God wants to onalo remove lapha efonini. that you have. Ngiyazi ukuthi kunzima I know it's difficult. kodwa ufuna impumelelo The one who has success akazidele. Must come. Ngilindile la njengamanje. I'm waiting right now. Wagezwa wagezwa wagezwa. uNkulunkulu akubusise. God bless you. Into mamela. Listen, uNkulunkulu God, wami my God, wami my God, engamthola That I found. owamkhiphe ebumnyameni that took out of wamnika darkness ukukhanya and give me light. uzokubusisa namhlanje Bless mntanami. you today. Uzokubusisa la. God bless you today. Uzokubusisa la God umntanami bless you today. ngoba awubhekanga umprofethi kodwa uzofuna izwi lempumelelo. You look for the word of Sonke masingamaqhawe sizofuna inhlanhla sizofuna impumelelo aselapho ukuzobuka ukuthi sigqoke kanjani sinjani ebusweni kodwa sizofuna imuva lethu ukuthi lilunge kusuka ekhaya. It goes well from home. Cela uphi ifoni yakho. Please give me your phone. Uma usuka lapho hamba udelete leyo. You must delete this thing after you leave. Nkosi Yesu namhlanje. Modimo wa lehodimo le lefatshe. Simakade Modimo. Umamele izwi lakho. O mametse lentswe la hao. Usise baba. Hlohonolofatsa ntate. Cela uma edelete Ke kopa ha delete enhliziyweni yakhe. pelong ya hae. Usise O baba. hlohonolofatse. Makufezakaliswe O etsahale. Zonke izidingo zakhe. Tsohle dintho tsa hae. Ngimnikeza isibusiso Ke mo Nkosi fa busise. lehlohonolo, Modimo wa hlohonolofatse. Woza nefoni yakho mntana. Come with your phone. Woza nefoni yakho. Come with your phone. Ngizosebenza. I'm here to work. Mamela mntana. Listen, my child. Ngilele la. I was sleeping here. Nali idokotela. Here's my And text. ngisazolala. I'm still going to Engani sleep. phela akunamngani. There's no friend. Mamela ngitshele kahle. Listen, let me tell you. Impumelelo yakho Your success ayikho kubangani is bakho. not in your friends. Kunabantu ohamba nabo. Kanti uhamba nabantu abarong. Yingakho ungaphumeleli. Ngoba uhamba nabantu abarong. Yingakho into zakho zimnyama. Ngoba uhamba nabantu abarong. Change your position. Empilweni mntanami ukuze uphumelele kunabantu okumele uhlukane nabo kunendlela okumele uhlukane nabo. That you need to separate from. Uma besekhona eduze kwawo When they're still close to you, uyibone you impumelelo. will never see Uyabona uma success. uhleli nabantu When you're still unabangani abakhuluma nje ngamadoda. You've got friends that speak about men. Ayikho leyo nto leyo. There's no such Indoda icele enqabeni uzoyithola indoda yakho. Umfazi ecele enqabeni uzomthola umfazi wakho. You get your wife. Ngoba uzobamba into e-wrong. Was you're going to Uzobamba into e-wrong. You're going to hold on to Ngoba kubi la ngaphandle. Bad out there. Kubi la ngaphandle. Kubi la ngaphandle. Bad out there. Unkosikazi wakho ukhona. Your wife. zakho. We know the thing. Kodwa ngashintsha i-direction. Change the direction. Ngashintsha i-direction. Change the direction. Asondele amadlozi. Saphakama isixhosa ngendlela efanelekile. Namhlanje ngimi kule ndawo, ngimi laba abaqaba onokososhwabada, ngimi noshwabada, ngimi noJehova wami, ngimi namadlozi ami. Angeke ungenze You will lutho. never do anything to me. Ngoba ngihambi noma ikuphi. Because I don't just go anywhere. Angilali noma I ikuphi. don't sleep anywhere. Ngenza isinqumo. I made a decision in my heart. Isinqumo. I made a decision. Ngoba umkhokheli The leader wakho mkhulu of yours usenhliziyweni yakho. is in your Inhliziyo heart. yakho. In your heart. Sanibona. Greetings. Wothi Nkosi, Say, Lord, ngicela ifoni wena ongayiphethe ifoni, ngifuna ukubeka nje isandla, ngicela ifoni yakho. Makukhona imfihlo efonini yakho, uzonginikeza ifoni. Mangabe isenhliziyweni, uzongibeka isandla. I'll put a hand. Makukhona imfihlo efonini yakho, Secret in your phone. Somandla, Almighty, Nkosi yezulu nomhlaba, Creator of heaven and earth, wena owangivusa efeni, the one that resurrected me from death. Babusise Baba, Bless them, Father, abantwana bakho your children. bayavuma phambi kobuso They bakho. agree in front of your face. Nanka amafoni, Here are the phones. uyawabona Baba, You see them. abavusa imizi, May they raise bayavuma homes phambi kwakho, They agree in front bavume of Baba ey'ntweni zonke. for all things. Uma uphethe into eyi-secret, If you have something that is a secret, akubusise uJehova. God must bless you. Uma uphethe ifoni uyibuse kimi ene-secret, The phone with a secret, bring it to me. Ake ngibuye ekhaya Let me come back home eNazaretha, in Nazareth, la ngabuswa khona. where I was blessed. Phela ngihlale I always ngikhumbule emsamo wami. remember and Wonke umuntu kumele ahlale hlale akhumbule ekhaya remember their home la azalwa khona, where they are born. ngoba inhlanhla yakho Because your lucky isekhaya kini, is at home la ubuya khona where ekhaya. you come from. Abanye abaphumeleli, Others don't succeed. bavalwe emakhaya. They close their Mina home. ke ake ngibuyele ekhaya, Let me go back home. nganikezwa ingelosi I was given an angel eNazaretha. in Nazareth. Azongivumela mangabe khona amaNazaretha. The Nazareth, if they hear, they'll allow me. Yesu wethu nathi masilamukele Yesu nathi masilamukele Yesu esimhlophe bongani bongani webanganina leso osika isikhamo uJehova inkosi yethu yazi. Yesu wethu yini ilizwe lemo siselifikile Yesu wethu nathi masilamukele izinhliziyo babusise Baba. Bless them, Father. Ezimhlophe bongani webanga khona imfihlo, khona isiphethe nefoni isikhamo uJehova awuyinkosi yethu yasile. Bawungashintshi indlela. lakho, If you don't change your ways, uyowashintshashintsha amasonto, You are going to change ungatholi your ways. uyoze waqede. You are going to finish them Inye all. nje, Only one thing. shintsha ukuhamba kwakho, Change the way you go. shintsha ukulala kwakho, Change the way you sleep. shintsha iposition. Change your position. Uhamba nobani? Who are you going with? Uhamba kuphi? Where do you go? Ulalaphi? Where do you Ma sleep? ubuya emsebenzini When you come back from ngolwesihlanu uyaphi? On Friday, where do Uya you go? kwanhliziyo ngise, To go uyoze nowhere. ubuye ebusuku ngo-12, You come back at 12. uzovusa umfazi To noma wake up- umasihlatisane, to wake up ubuye your unuka utshwala phuhlu, You're smelling unuka alcohol. nentango phuhlu. Smelling weed. Nabafazi abadakwayo, And women that are getting drunk. bakhona abafazi abadakwa There utshwala, are women that are getting bathi drunk. baphuza amawayini. They're drinking. Iwayini utshwala. Wine is alcohol. Musukuzama ukunakelisa utshwala Try, iwayini. try to make it nice. It's alcohol. Ipapa. It's wine. Umuhle kangaka ubulawa ibhamba wena. Udlala ibhodlela umuhle kangaka. Awu! Yes, you're drinking alcohol. Unjengaleya mpahle lapha e-MTN ekhayiwe lapha ya. Ngoba masudakiwe uyalahla futhi. Isiketi siyehla. Your skin goes down. Uma usuphuzile awubhayiza awubhayizi. Uba nomusa You wemali. have mercy for alcohol. Yikho ungawakhi nomuzi kayihlo. That's why you don't make Amadlozi anikeza imali uvuse umuzi ulungise amacala kini. Angiphathi-ke lokudakwa kamama nobaba. When a mother and a woman are getting drunk, Indaba yonke akekho kusomunye. Mase ngidakiwe ngidlala ngisho ngey'mpahla. you sleep with your clothes. Ngigqokile umfazi wabheke nkosi yami. Umfazi kumele ubhekele la ubhene idaba You're, utshwala. you're drunk in alcohol. Uyophaphama ebusuku ekuseni baba usese baba vuka. Father, wake up. Vuka amashidi wagejile. You missed your sleep. Uxaba ugeje umgodi. Sanibonani. Greetings. Sanibonani. Greetings. Sanibonani. Greetings. Sanibonani. Greetings. Wothi Nkosi ngisize baba. Lord, help me, Father. Ngigeze baba. Cleanse me, Father. Mangilizwe izwi lakho. Let me hear your word. Lelizwi lomemo The word of your olikhulumayo malingihlanze, malingigeze nomndeni wami, nempilo yami, namaphupho wami. Mangifumane umsebenzi, mangifumane inhlanhla, mangidede ubumnyama, akuvele ukukhanya. Konke la mazwi awuhlale enhliziyweni, abe yisibani, akhele phakathi kwami emini nasebusuku, noma ngingekho la enqabeni, awahlale. Ingelosi yasenqabeni ayihlale nami emsebenzini, embhedeni wami. Zonke izitha zami mazihlakazeke. Must be destroyed. Ngicela ifoni ene-secret A phone with a secret. ize ngapha kimi. Must come to me. Khona abantu abangathandi ukuvuma. There are people who don't like to agree. Awuvumi nje. You don't agree, Ziyokulandela. they're going to follow you. Abanye izono zabo zisobala, Others, abanye their ziyabalandela. sins are publicly. Others, their sins are following them. Hayi ngoba benezono ukudlula wena. Because they've got sins more than Cha, you. wena unazo ziningako nazo. Uhleli phansi sikhona uyazazi, inhliziyo yakho futhi iyazazi. Your heart knows. Onke la mafoni uyabona All these phones you see aneyimfihlo have secrets ey'khona phakathi. that are inside. Hayi ukuthi ngeke ngisho zihlukahlukene They phakathi. are different inside. Nathi into esizelela, sizelela lapho kuzogezwa nokuzovuma amaphutha. And to agree to Mawenza iphutha when vuma. you do mistakes, agree. Vuma. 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 Noma babe lamafoni kunenhliziyo nje ethi ngabe ngisathola yodwa lefoni. Am I going to Inhliziyo. the heart? Yaze yayikho ifoni. The phone is beautiful. Yazi abantu bahlupha ngabo bantu. Uthi uNkulunkulu esebenza ingqondo yomuntu enhliziyo yakhe And the imtshela okunye. heart tells them there's something else. Yaze yayikho ifoni. The phone is beautiful. Ngabe ngisayithola ngiphethe ubhobhobho mina. I have a small phone. Hayi, wolila lokwakho kuyeza. It's yours is coming. Yonke into inesikhathi sayo. Yes, it's time. Nkosi nibusise bantu bami. God bless you, my children. Nkosi nibusise. God bless you. Mangibeke izandla. Ubekwa isandla I put a hand esingabambi noma yini. that doesn't just touch anything. Lesi sandla This hand asibambi noma yini. doesn't just touch anything. Lesi sandla This hand, esami this of hand of sibambe mine, unkosikazi wami. holds my wife only. Amen. Asabi sibhadaza. Doesn't just touch anything. Bada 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 bada. Udlala iphathaphatha. You play pattern. Phathaphatha lwabo phathaphatha bonke abafazi laba. Bonke abantu besifazane baze bavelela ile phathaphatha oyidlalayo. Games of touch. Phathaphatha. Sanibonani. Greetings. Nase nabahle baqhawe. Ngisazothandaza. Ngizwahamba manje ngiyongena phakathi. Let's enter inside. Ngiyohloma ngengubo ikababa. I'm going to be. Ngihamba ngiyongena phakathi ngiyabuya. I'm coming back. Ngilinde lapha. I'm waiting. Wena onesiphiwo ufuna ukusivula namhlanje. Wena ogulayo mawuphiliswe. Ngiyakholwa ngalesi sandla uma ngisibeka kuzokwenzakala. Obengenzeki. Ake ngibona abakholwayo izandla phezulu. Uthi Nkosi ngiyakholwa. Usazokukhulekela baba. Ngiyakholwa ngizowuthola umsebenzi. Ngiyakholwa ngizoyigibela imoto. Ngiyakholwa ngizowakha umuzi kababa. Ngiyakholwa iy'ngane zami zizophumelela. Umuzi kababa uzo uthi ngiyakholwa. Wena ongayiphethe ngikubeka isandla. Let me put a hand on you. Inkosi ibusise. God bless you. Inkosi ibusise. Inkosi ibusise. Inkosi ibusise. God bless you. Inkosi God ibusise. bless you. Inkosi ibusise. God bless you. Mama ngicela. Listen and me Phela tell uNkulunkulu God akabheki ngaphandle lomuntu. doesn't look Ubheka at inhliziyo the yomuntu. outside. Looks at the person's heart. Amathonga Even awuya ancestors. emsamo awabheki imbuzi kuqala, abheke iy'nhliziyo zenu ukuthi ngoba nize emsamo niyazwana yini na. Are you living alone? Uthi inkosi ngisize. Say, Lord, help me. Namhlanje ngifuna ukukhulekela ngigqoke ingubo kababa namhlanje. Today I want to pray. My Father's Yaqhamuka lehlini. He came from everything. Mamela ngitshele. Listen, let me tell you. Ungakukhaleli ukuthandwa abantu mawuthanda ubaba. When you are loved by the Father, it's okay. Mamela ngitshele, akusibo bonke abantu abazokuthanda empilweni yakho. Kukhona abantu abazokuthanda, kukhona abangezukukuthanda. Awuyona inyama wena bekuthande ngabantu bonke. Abangakuthandi mntanami, bayekele, bayaze bakuthande. Ungayihlupha, uzame udalwe yibo. You are never created. Yekela isitha sakho senze umsebenzi waso, nawe yenza umsebenzi wakho. Ungayixaki isitha sakho. Don't be confused of your enemies. Ungayixaki nami ngesitha sakho. Your enemies. Yenza lokho okuthunyiwe. Do what you're sent to do. Izitha zakho Your enemies. zishiye kanjalo. Give them the hand. UNkulunkulu wasenqabeni uyaphila indlela.